وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ди дика хийла шун. السابع, ворхӀлагӀа дола гӀулакх, саг рузбане веча, саго теркалде дезаш дар: أن يطلب الصف الأول, хьалхара мугӀа Ӏохар да. فإن فضله, цу хьалхарча мугӀа возал, كثير, дукха я из. كما روي في الحديث, хьадисагахь из дувцарах тара, Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: من غسل, ший барзкъа детта, واغتسل, лийча а лийча, وبكر وابتكر, Ӏуррахьа ара а ваьнна, рузбане дӀа а ваха, ودنا من الإمام, имама гарга Ӏохайна саг, واستمع, шийна ладийгӀа саг, كان ذلك له, из хургда цунна, كفارة, кафарат хургда из, لما بين الجمعتين, шин рузба юкъе долча кегий къиношка кафарат хургда цунна из, аьннад. وزيادة ثلاثة أيام, кхы кхаь дийнахьа долча кегий къиношта кафарат хургда цунна из, аьнна. غفر الله له, Дала гешт дергда цунна, إلى الجمعة الأخرى, аьнна, цхьаькха риваят чу хьаденад. Кхыча шоллагӀа рузба хьадаллалца Дала гешт дергда цунна, аьнна. ТӀаккха из хьалхара мугӀ теркалбар Абу ДардаӀа дийцад. Из Абу ДардаӀа: صليت إلى جنب أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه, Абу ДардаӀа юххе ламаз дир аз, йоах СаӀид бин Ӏамиро. فجعل, хьалхара мугӀара дӀа а этта, цул тӀехьагӀа, فجعل يتأخر, ӀотӀехьашка воалаш хилар из, йоах. ХӀара ший ламаз массаза ду ӀотӀехьа воалаш, في الصفوف, мугӀарашкахьа, хьалхара ламаз хьалхара мугӀара тӀа даь, тӀаккха шозлагӀа ший ламаз деча хана шоллагӀа мугӀара тӀа даь, ӀотӀехьа воалаш, тӀехьа воалаш хилар из. حتى كنا, тӀаккха хилар тхо, في آخر صف, тӀехьарча мугӀарагахьа нийсделар тхо, йоах. فلما صلينا, тӀаккха оаха ламаз даьчул тӀехьагӀа, тхо ламаз йисте даьлча, قلت له, цу Абу ДардаӀага аьлар ше, йоах, رضي الله تعالى عنه: أليس يقال, алаций, خير الصفوف, мугӀарах дикагӀбар, أولها, хьалхара мугӀ ба, алаций, аьнна, аьлар ше, йоах. قال, тӀаккха Абу ДардаӀа аьлар шийга, رضي الله تعالى عنه: نعم, бакъда, аьлар цо. Хьалхара мугӀ безагӀа ба, إلا أن هذه الأمة, ер пайхамара уммат, аьнна, аьлар цо, مرحومة, ший къахетам баь уммат да ер. منظور إليها, Даьла ший къахетамца бӀарахьожаш дола уммат да ер, من بين الأمم, умматашта юкъера Даьла къахетамца хьожаш дола уммат да ер, аьнна, аьлар цо, йоах. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, إذا نظر إلى عبد, лаьна из бӀарахьежача, في الصلاة, ламазгахь, غفر له, цунна гешт ду Дала, ولمن وراءه, цунна тӀехьашка латтачоа а гешт ду, من الناس, наха. فإنما تأخرت, ӀотӀехьа ваьннавар со, ӀотӀехьашка волаш ламаз даьдар аз, رجاء, сатувсаш, أن يغفر لي, Дала сайга гешт дар, بواحد منهم, царех цхьа саг бахьан долаш, ينظر الله إليه, Дала ший къахетамца шийна бӀарахьежа волча цхьа саг бахьан долаш сайга гешт дар сатувсаш, хьалхара мугӀара хургвацар хьох, шоллагӀа мугӀара хургвацар хьох, кхоалагӀа мугӀара хургвацар хьох яхаш, из бахьан долаш тӀехьашка велар со, аьнна, аьлар, йоах Абу ДардаӀа, رضي الله تعالى عنه. الثامن, бархӀлагӀа дола гӀулакх, рузбане вахачул тӀехьагӀа саго теркалде дезар: أن يقطع الصلاة والكلام, имам хутӀбат деш эттача, къамаьл а, ламаз тийда а тийда, ладувгӀа чувала веза из. وقد روي, дийцад, عن علي, Ӏаьлах дийцад, وعثمان, Ӏусманах дийцад, رضي الله تعالى عنهما, قال, цу шинне аьлар: من استمع, ладийгӀа саг, وأنصت, баген доал даь саг, баге ший кхаьба саг, فله, цунна, أجران, ши йоал хургья, аьнна, аьлар цар. Ла а дийгӀа, ший баге шийга кхаьбача сага ши йоал хургья. ومن لم يستمع, ла ца дугӀаш, وأنصت, ший баге шийга кхаьба саг, فله, цунна, أجر, цхьа йоал хургья. ومن سمع, ла а дийгӀа, ولغا, къамаьл деш ваьгӀар, فعليه, цунна тӀа وزران, ши къа хургда аьнна, аьлар. ومن لم يستمع, ла ца дугӀаш, ولغا, къамаьл деш вагӀар, فعليه, цунна тӀа وزر واحد, цхьа къа хургда аьнна, аьлар цо. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: من قال, аьннад саг, لصاحبه, ший новкъостага, юхе вагӀачунга, والإمام, имам, يخطب, хутбат дешаш волаш, أنصت, аьнна цо аьлча, хьай баге дӀакъовла аьлча, أو مه, саца аьнна цо аьлча, فقد لغا, къамаьл даьрг ва из. ومن لغا, къамаьл даь саг, والإمام يخطب, имам хутбат дешаш волаш, فلا جمعة له, рузбагӀа бола маьл хургбац цунна, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وفي حديث أبي ذر, хьадисагахь да, أنه لما سأل, Абу Зарро хаьттача хана, رضي الله تعالى عنهما, أبيا, Убайга хаьттадар цо. والنبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يخطب, хутбат дешаш волча хана пайхамара, فقال, цу Абу Зарра аьлар Убайга: متى أنزلت هذه السورة, ер пайхамара хьехам беш дола сурат маца дессадаь яр, аьнна, маца доссадаь яр, аьнна. Из ма аьллинге, فأومأ إليه, цу Абу Заррага ишар дир тӀаккха Убайс, أن اسكت, саца, аьнна. Баген тӀа ший пӀелг хьатӀатоӀабаь, саца, аьнна, ишар дир цо. فلما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хутбат дешаш минбара тӀара Ӏоваьлча, قال له, тӀаккха Убайс аьлар цунга, из хутбат йистедаьлча: اذهب, дӀагӀо, аьлар цо Абу Заррага, дӀавала сона юхера, فلا جمعة لك, рузбагӀа маьл хургбац хьона, аьнна. فشكاه, тӀаккха из къамаьл Абу Зарра коддир, шийга цо аьнна къамаьл, إلى النبي, пайхамара дӀадихьар цо из, صلى الله عليه وسلم, فقال, пайхамара аьлар тӀаккха: صدق أبي, Убай бакълий да хьона, рузбан маьл хургбац хьа, аьнна, аьлар цунга йоах Абу Заррага. التاسع, ийслагӀа дола гӀулакх рузбагахь саго лораде дезаш, أن يراعي, саго теркалдер да, في قدوة الجمعة, рузба тӀехьаваьрзача хана, кхыча ламазгахь тӀехьаваьрзача хана саго лораде дезаш дола хӀамаш, жамаӀат ше дийхкача, цу жамаӀатагахь лораде дола хӀамаш лораде деза цо. فإذا فرغ من الجمعة, ше рузба даь ваьлча, قرأ الحمد لله, ламаза бисмил дешар деза да цунна, سبع مرات, ворхӀазза, ше рузба даь ваьлча, قبل أن يتكلم, къамаьл далале хьалха. وقل هو الله أحد, ворхӀазза дешар деза да цунна. وقل أعوذ برب الفلق, ворхӀазза дешар деза да цунна. وقل أعوذ برب الناس, ворхӀазза дешар. سبعا سبعا. وروى, салафаша дийцад, أن من فعله, ше рузба даьчул тӀехьагӀа ворхӀазза ламаза бисмил дийша, ворхӀазза قل هو الله дийша, ворхӀазза قل أعوذ برب الفلق дийша, ворхӀазза قل أعوذ برب الناس цо дийшача, عصم, лоравергва из, من الجمعة, рузбагара, إلى الجمعة, вож рузба хьакхаччалца лоравергва из, аьнна доагӀа. وكان حرزا له, цунна лоравер хургда из, من الشيطان, шайтӀах лоравергва из, аьнна, хьоахадир йоах салафаша. العاشر, итталагӀа дола гӀулакх, أن يلازم المسجد, маьждига чу из Ӏер да, حتى يصلي, ше мукъавале, малхбуза ламаз даллалца маьждигера ара ца валар да. Нагахьа санна маьркӀажа ламаз, فإن أقام إلى المغرب, нагахьа маьркӀажа ламаз ха хилча Ӏе, ха деза а да цунна из. ТӀаккха цо ше маьждига чу волча хана Далла хам беш хилар, Дала шийна кхетам балара тӀехьа, خائفا من تقصيره, шийгара кӀоадо ялар лоралуш хилар, مراقبا لقلبه, ший дог лорадеш хилар, ولسانه, ший мотт лорабеш хилар, وأن يتكلم في الجامع, маьждига чухь дунен къамаьл дувцаш лоралуш хилар, بحديث الدنيا. ХӀана аьлча пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس, наха тӀехьа йоагӀаргья шоана, زمان, зама йоагӀаргья шоана, يكون حديثهم, цар деррига къамаьл, في مساجدهم, маьждигаш чухь хургдолаш. Цар маьждигаш долаш дола къамаьл фу хургда аьлча, أمر دنياهم, дунен болх хургба цар, ليس الله تعالى فيهم, лакха волча Дала حاجة, хьашт дац хьона царгахь. Даьла хьашт долаш вац хьона цу нахагахь. فلا تجالسوهم, царца Ӏо ма хувшалаш, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха къамаьл дар: فإن اللسان, мотт, من نعم الله العظيمة, доккхагӀа долча Даьла ниӀматашха ниӀмат да сага бенна мотт. ولطائف صنعه الغريبة, Дала даьча белхах тамашийна болх ба из мотт кхоллар Дала. فإنه, из мотт, صغير جرمه, صغير جرمه, дегӀ зӀамига долаш ба из мотт. ДегӀ цун зӀамига дале а, عظيم طاعته, Далла мутӀахьа хилар доккха да, нагахьа санна Ӏа из нийсача наькъа тӀа лелабой. وجرمه, нагахьа Ӏа харцача наькъа тӀа леладой, кхы а доккха долаш ба из мотт. إذا لا يستبين الكفر والإيمان، إذ لا يستبين الكفر والإيمان, саго керастал дар а, саго иман дилар а, إلا بشهادة اللسان, метто тешал дарца мара хьакхоачаш хулаш дац, хьабаккха хулаш дац. وهما, уж шиъ тӀаккха, саг бусалба хилар, саг кераста хилар а, غاية الطاعة, мутӀахьа хилара чаккхе я из, والعصيان, Ӏоасала чаккхе я из. ثم, цул тӀехьагӀа, إنه, из мотт, ما من موجود, долаш дола хӀама дац, ومعدوم, доацаш дар дац, خالق, хьакхоллаш дар, ومخلوق, ше кхеллар, متخيل, хеташ дар, ومعلوم, довзаш дар, مظنون, мотташ дар, موهوم, сага хеталуш дар дац, إلا واللسان, мотто يتناوله, из хьаоалаш мара, метто из дувцаш мара, мотт цунга дӀакхоачаш мара. ويتعرض له, цунна гучабул мотт, بإثبات, из хӀама соцадарца, ونفي, из дац аларца. فإن كل ما يتناوله العلم, сага ховш мел долаш дола хӀама, يعرب عنه اللسان, метто хьадувц. إما بحق, е бакъдар дувц метто, أو باطل, е дехар дувц. ولا شيء, хӀама дац, إلا والعلم يتناوله, Ӏилма цунга, Ӏилма адамна довзаш, сага ховш мара хӀама дац. ТӀаккха ер хӀама масса долча хӀамага дӀакхоачаш хилар, لا توجد, корадагӀац, في سائر الأعضاء, сага кхыча маьженашка корадагӀац. فإن العين, бӀарг, لا تصل, дӀакхоачаш бац, إلى غير الألوان والصور, бесаш а, сурт доацача метте бӀарг дӀатӀакхувш бац. والآذان, лерг, لا تصل إلى غير الأصوات, оаз йоацачунга хозаш дац лерг оаз йоацар. واليد, кулг, لا تصل إلى غير الأجسام, дегӀ доацаш йолча хӀаманга дӀакхоачаш дац, дегӀ доаца хӀама хьаэцаш йолаш дац кулг. وكذا, иштта я хьона سائر الأعضاء, йихиса маьженаш. واللسان, мотт, رحب الميدان, шортта, цо хьадеш дола хӀама хьаде шортта моттиг йолаш да из. ولا للمجالة منتهى وحد, цу меттан доазув дац, е чаккхе яц. له في الخير مجال, дикача хӀамангахьа дикадар оале, дикадар ала йиш йолаш да из шортта. وله في الشر ذيل سحب, во хӀама оала безам бале, шортта вӀалла чаккхе йоацаш во хӀама дувцаш йолаш ба из мотт. ТӀаккха فمن أطلق عصبة اللسان, ший мотт дӀахийца саг, وأهمله مرخى العنان, цу метта дирсташ дӀахийца саг, سلك به الشيطان, шайтӀо чувугва из цу меттаца, في كل ميدان, во мел йолча метте чувугва из меттано. وإلى شفا جرف هار, жожагӀате Ӏочуваха гарга болча бер дисте вугва из цу меттано, меттан дирсташ Ӏа дӀахеце нагахьа санна. ولا يكب الناس في النار على مناخرهم, бартал бетташ нах жожагӀате чу а кховсаргбац хьона, إلا حصائد ألسنتهم, ира метташ бахьан долаш мара жожагӀате чу кховсаргбац хьона уж. ولا ينجو, кӀалхарваргвац тӀаккха, من شر اللسان, меттанах хьадоалача мох, إلا من قيده, из ший мотт юхаэзар мара, بلجام الشرع, шарӀан дирсташца ший мотт юхаэзар мара кӀалхарваргвац. فلا يطلقه, из тӀаккха дӀа а ца хецаш ший мотт, إلا فيما ينفعه, шийна пайда бергболча хӀамангахьа мара, في الدنيا, дунен чухьа а, والآخرة, къематден чухьа а. ويكفه, тӀаккха юха кхетаргболаш из, عن كل ما يخشى غائلته, цу меттах хьа мел доаллаш долча зуламах кхерам мел болча хӀамах ший мотт юхатеха мара, في عاجله, дуненгахьа а шийна зулам дергдолаш, وآجله, къематдийнахьа а шийна зулам дергдолаш мара. وعلم, ха а хайна тӀаккха, ما يحمد فيه, цу метто оалаш дар, хоастаме дар малагӀа да, وما يذم فيه, цу меттагахьа во могадеш дар, Ӏаьса дар малагӀа да хайначун мара, ший мотт дунен чухьа цо кӀалхарвала аьттув баргбац. وأعصى الأعضاء, сага, على الإنسان, сага эггара ӀаьсагӀа йола маьже, сага доал ца долаш, саг шийна юхаоза аьттув боацаш, эггара цунна ӀаьсагӀа йола маьже اللسان, мотт ба. فإنه لا تعب في إطلاقه. Из хьо мотт лебе эттача кӀаьдвалар дац цунгахьа. ولا مؤنة في تحريكه. Хьо хьебе лайча, цунгахьа хьа дӀадодаш, чот дӀайодаш, зе хулаш дац хьона. وقد تساهل الخلق, из бахьан долаш халкъо кӀоадо яьй, في الاحتراز, лорабаларгахьа, عن آفاته, цу меттах хьадоалача зуламах, وغوائله, цу меттах хьадоалача тийшача белхах, والحذر, лорабаларах, من مصائده, цу меттах йолча бонгех. وإنه, из мотт, أعظم آلة الشيطان, шайтӀан эггара йоккха йола кечал я из, саг кегавеш, саг харц наькъа тӀавугаш. في استغواء الإنسان, саг тувларгахьа йолаш эггара йоккха йола кечал я из. ومن آفاته, цу меттах хьадоалаш дола зуламах да, малагӀа да, الكلام فيما لا يعنيه, шийна бала боаца хӀама саго дувцар. ثم آفة فضول الكلام, ТӀаккха сов къамаьл дар зулам доал цох. ثم آفة الخوض في الباطل, тӀаккха харцон чухь, дийхача хӀаман чухь чуахар доал цох. ثم آفة المراء والجدال, тӀаккха нахаца даим къовсамаш леладар, из зулам доал цох. ثم آفة الخصومة, нахаца довнаш леладар, нахаца барт беттар зулам доал цох. ثم آفة التعقر في الكلام, къамаьлагахь кӀоаргвалар, къамаьлаш техкар доал, зулам доал цох. ثم آفة الفحش والسب, ийрча къамаьл дар, яппар яр зулам доал цох. ثم آفة اللعن, тӀаккха наӀалт кхайкадар зулам доал цох. إما لحيوان, е дийнача хӀаманна кхайкаду наӀалт, أو جماد, е са чу доаца хӀаманна кхайкаду, أو إنسان, е сага кхайкаду. ثم آفة الغناء بالشعر, тӀаккха иллеш декхар зулам доал цох. ثم آفة المزاح, тӀаккха доазон тӀехьа булаш бегаш бар зулам доал цох. ثم آفة السخرية والاستهزاء, сагах кхардар, нахах дукха кхоардар зулам доал цу меттах. ثم آفة إفشاء السر, наьха къайле йоаржар, наьха къайле гучаяхар, бусалба наьха къайле кераста нахага къахьар, из зулам доал цох. ثم آفة الوعد الكاذب, цул тӀехьагӀа харц чӀоагӀо яр. ثم آفة الكذب, тӀаккха оапаш бувцар зулам доал цох, في القول, къамаьлагахьа, واليمين, дувнашкахьа, ше дуаш бола къаьра дувнаш даргахьа. ثم, цул тӀехьагӀа, آفة الغيبة, гӀийбат дар зулам доал цох. ثم آفة النميمة, мотт беттар зулам доал цу меттах. ثم آفة ذي اللسانين, тӀаккха ши къамаьл хилар, ши мотт лебар зулам доал цох. الذي يتردد بين المتعاديين, шинне юкъе дӀа-хьа ухаш, فيكلم كل واحد بكلام يوافق, хӀаранена хьо а бакъ ва яхаш, цун тоам бар дувцаш, вокхунна хьо а бакъ ва яхаш, вокхун тоам бар дувцаш, дӀа-хьа къамаьл къахьош ши мотт лебар зулам доал цох. ثم, цул тӀехьагӀа, آفة المدح, ше хеставар зулам доал цох саго. ثم آفة الغفلة, тӀаккха гӀапал хилар зулам доал цох цу меттах. ثم آفة سؤال العوام, тӀаккха нах, простой болча наха, Даьла сифаташ, Даьла дегӀаца хоттаденна дола хӀамаш, уж дувцар зулам доал цох. Из наха тоам боацаш да уж дувца. واعلموا, вайна ха деза тӀаккха, أن الخطر اللساني, меттан зулам, меттах дергдола кхерам, عظيم, боккха болга, ولا منجاة, кӀалхарвалар доацарг, من خطره, цу меттах хьадоалаш долча кхерамах, зуламах, إلا بالصمت, мотт шийга кхабарца мара кӀалхарвалар хургдац. فلذلك, из бахьан долаш, مدح الشرع, шарӀо хестадаьд, الصمت, мотт шийга кхабар, وحث عليه, цунна тӀа сутара ваьв. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: من صمت, мотт шийга кхаьба саг, نجا, кӀалхарваргва шоана, аьннад Пайхамаро. وقال عليه السلام, Пайхамаро аьннад: الصمت, ший баге мотт шийга кхабар, حكم, Ӏилма да шоана из, хьаькъал да шоана из, وقليل فاعله, из хьадеш вар кӀезига ва, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن سفيان дийцад, عن أبيه قال, цо, Ӏабдуллахь ибн Суфьяна аьлар: قلت يا رسول الله, аьнна, аьлар ше, йоах, صلى الله عليه وسلم. أخبرني, хабар дувца сога, عن الإسلام, ислам дувца сога. بأمر, цу исламах болх бувца сога, ولا أسأل عنه أحدا بعدك, хьол тӀехьагӀа аз цхьаннега кхы хатта дезар доацаш, цу исламах болх бувца сога, аьнна, аьлар ше, йоах. قال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله, Даьлаца иман диллад аз, аьле, алахь, ثم استقم, нийсделахь, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха قال, ше аьлар, йоах: فقلت فما أتقي, сенах кхераргва со, сенах лоралургва со, аьлча, فأومأ بيده, ший кулгаца пӀелг хьатӀахьекхар цо, إلى لسانه, ший меттага, ший метта тӀа, укх меттах кхералахь, аьнна, аьлар цо, йоах. وقال عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه: قلت يا رسول الله, Даьла Элча, аьнна, аьлар ше, йоах, صلى الله عليه وسلم: ما النجاة, кӀалхарвалар фуд, аьнна, хаьттар ше, йоах. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар тӀаккха: أمسك عليك لسانك, хьай мотт хьайга кхабалахь. وليسعك بيتك, Ӏа дукха йоаккхаш йола ха хьай цӀагӀа яккхалахь. وابك على خطيئتك, Ӏа даьча гӀалатонна тӀа велхаш хилалахь, цунца кӀалхарваргва хьо, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьннад: من يتكفل لي ما بين لحييه ورجليه, шин мочкъала юкъе дари, шин кога юкъе дари лорадергда аз, аьнна, хьатӀаийца саг, أتكفل له بالجنة, ялсмале из ва дӀачуваргва аз, аьнна, хьатӀаэц, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ший Ӏоврати, ший мотти лорабаь саг. من وقي شر قبقبة وذبذبة وقلقلة فقد وقي الشر كله. МеттагӀеи, гигагӀеи, ӀовратагӀеи, цу кхаь вонах лораваь саг, дерригача вонах лораваьв шоана из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамарга хаьттар, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Адам дукхагӀа ялсмале дӀачудугургдола хӀама фу хӀама да аьнна хаьттар Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. فقال, Пайхамаро аьлар: تقوى الله, Даьлах кхерар да хьона, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьнна. وسئل عن أكثر ما يدخل النار. ДукхагӀа адам жожагӀате дугургдола хӀама хаьттача, فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар: الأجوفان, ши жовш я хьона, аьннад. الفم, баге я хьона, والفرج, Ӏоврат да хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. وروي, дийцад, أن معاذا, МуӀаз хилар, رضي الله تعالى عنه, قال, МуӀаза аьлар: يا رسول الله, аьнна, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. أي الأعمال, Ӏамалашка малагӀа Ӏамал я, أفضل, езагӀа яр, аьнна. فأخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро хьаарабаьккхар, لسانه, ший мотт, ثم وضع عليه, цун тӀа Ӏоттабелла, إصبعه, ший пӀелг, ер я, аьнна, аьлар цо, йоах. Эггара езагӀа йола Ӏамал ер мотт Ӏа хьайга кхабар да хьона, аьнна. وقال أنس بن مالك, из дийца аьлар, رضي الله تعالى عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар, аьнна: من سره, шийна дийза саг, أن يسلم, ше маьрша хилар, فليلزم الصمت, баге шийга кхабар шийна тӀаэцалда цо, аьнна, аьлар цо, йоах. ليس شيء, хӀама дац хьона, من الجسد, дегӀах, إلا يشكو إلى الله, Даьлага код беш мара. Сага дегӀа мел йола маьже, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьлага цо код беш мара, اللسان على حدته, из мотт ира хилара тӀехьа, из мотт код беш мара, хьа дегӀах маьже ялац хьона, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وروي, дийцад, أن عمر بن الخطاب хилар, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва Ӏумара, رأى أبا بكر الصديق, бӀаргавайра цунна, йоах, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, وهو, из, يمد لسانه بيده, ший багара мотт хьа а баьккха, мотт узабеш воаллаш бӀаргавайра цунна, йоах, Ӏумара Абу Бакр. فقال له, тӀаккха Ӏумара аьлар цунга: ما تصنع, фу де воалл хьо, يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀай Пайхамара халифат Абу Бакр паччахьалкхе зама хиннай из. قال, Абу Бакра аьлар, رضي الله تعالى عنه: هذا, ер ба-кх, аьлар цо, أوردني الموارد, со мел воалаваьча метте во хӀама дайте, сога во хӀама дайташ дар а, сога дика хӀама дайте, дика хӀама дайташ вар ер ба-кх, аьнна, аьлар цо, йоах. Накх хинна волча Дала ший нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، وجاء رجل, цхьа къонах вера, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар волча, من بين يديه, хьалхашкара хьатӀавена. فقال, аьлар цо юхь-духьал хьатӀавена: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما الدين, дин фуд, аьнна. قال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьнна. فأتاه من قبل يمينه, тӀаккха аьтта оагӀорахьара хьатӀавера из. ШозлагӀа. فقال, аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم, ما الدين, дин фуд, аьнна. قال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьнна, шозлагӀа. ثم أتاه من قبل شماله, тӀаккха кхозлагӀа аьрда оагӀорахьара хьатӀавера из. فقال, аьлар цо: ما الدين, дин фуд, يا رسول الله, аьнна, صلى الله عليه وسلم. فقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьнна, кхозлагӀа. ثم أتاهم من ورائه, тӀаккха букъ тӀехьашкара вера из хьатӀа. فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьнна, аьлар цо: «ХӀай Даьла Элча, ما الدين, дин фуд?» аьнна. فالتفت إليه, Пайхамар цунга юхавийзар. وقال, аьлар цо: أما تفقه, кхийтта веций хьо, аьнна. هو أن لا تغضب, хьо эгӀаз ца ахар да хьона дин, аьнна, аьлар цо, йоах. قيل, тӀаккха хаьттар: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما الشؤم, беркат ца хилар фуд, во хӀама фуд, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар: سوء الخلق, во гӀулакх да хьона, во оамал я хьона, аьнна. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара дош уйла еш хила деза вай, хьоахадеш хила деза вай. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما يوضع في الميزان, мизан парта тӀа ӀотӀаболабац хьона безагӀа бола мухь, حسن الخلق, хоза гӀулакхали, والسخاء, камаьршал дезагӀа хӀама ӀотӀадоладац хьона. Эггара хьалха ӀотӀадоладар хоза гӀулакхи камаьршои я хьона. ولما خلق الله, Дала кхеллача хана, الإيمان, قال, тӀаккха Дала аьлар, цу имано аьлар, ше кхеллача: اللهم, хӀай Веза Даьла, قوني, чӀоагӀде со, аьнна. فقواه, Дала чӀоагӀдир хьона из, بحسن الخلق, хоза гӀулакхацеи, والسخاء, камаьршонцеи. ولما خلق الله الكفر, Дала керастал кхеллача хана, قال, керастало аьлар: اللهم قوني, чӀоагӀде со, аьнна. فقواه, Дала чӀоагӀдир хьона из, بالبخل, цӀарматлонцеи, وسوء الخلق, воча гӀулакхацеи. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.